Takulandirani ku AMTV Malawi kuchimake kwa nkhani zenizeni. Ngati nkhani imeneyo kuno kulibe, dziwani kuti nkhani imeneyo ndi yabodza. Ine ndi Hector Nkawihe, ndine mlangizi wamkulu wa za nkhalango kuno ku Chikwawa, ndipo ndabwera pamaso panu lero lolemba kudzanena zomwe zatichitikira kuno ku Chikwawa District Forest Office pa 14 jana Saturday, kuti tinalandira uthenga ochokera kwa Ngabu kuti galimoto ikubwera kumeneko yanyamula makala ndi zinthu zina zoletsedwa. Ine nati ndi mwina mmene zimakhalira nthawi zonse, koma oyankhula ananena kuti galimoto yotu ikabwera simukhulupirira chifukwa ikhala ngati yanyamula maliro, imakhala ngati yanyamula maliro, koma imakhala ngati yanyamula zinthu zoletsedwa. Chonde inuyo anthu akutionongera kuno, ife tatopa nawo amene omwe agwire. So ine itafika ku office kuno naita na staff yanga, ndipo tunapita pansi kuilondola galimoto. Mwamwayi chifukwa natipasa namba yake kuti ndi CZ7291, company ya Serenity Funeral Services. Itaiona galimoto ikubwera, tidasibiza galimoto ndimene, ndipo tinayamba kuilondola. Koma titafika pa Kamuzu Bridge, asilikali ataiona galimoto ndimene zinali zinthu zake, anaona kuti galimoto mulimaliyo, ndipo anatsegula pala baria galimoto inadusa. Ifeme tinafika galimoto inaita dusa, tinathamanga ndi kuidusa ukafika pa Thabwa kumene pamene tinapeza apolisi komanso a forest, ndipo tinauza kuti kubwera galimoto yo ticheke limodzi yanyamula zinthu zoletsedwa za nkhalango. Ndipo mmene imafika apolisi sanamvetsere zimene anaona pamenepo, chifukwa galimoto mumayimbidwa nyimbo, komanso galimoto wina amalira. Zisonyezo zonse kuti galimoto inaita nyamula maliro. Ife tinaumirirabe kuti ngakhale yanyamula maliro tiyeni tisecheni. Titalowa ku galimoto, tinaona matumba, anaoneka mamsanga matumba atatu amene ali patsogolo, 4 amene ali patsogolo, koma kenaka tinaona chikukume chama anatsekera ndi zimapepa za plastic, ndipo tinafunsa kuti nanga katunduwe akuchokera kuti mapepa ake ali kuti nani, akuti katundu uyu alibe mapepa. Ndipo tinafunsa kuti tiye ndikasiseni katundu yekhayo, mali yokhawo muzipita nawo. Iwo ananyengeka chifukwa maganiza kuti zangosisa katundu yekha. Tidafika kuno tinafunsa apolisi kuti tione chimene chili mu coffin. Koma titasegula coffin, ndine umva chisoni ndipo ukhudzidwa kwambiri kuti munga mukuonera coffin iso sikuti ndinali ready kuti khoza kanyamula munthu. Mukudziwa paja coffin yomwe munali munthu imakhayo kuti dwa bwino mulisali yanja, koma yetu inaliyo sa imulibe zonsezo. Ndipo pamenepo pamene kunadziwika kuti mlandu wachitika. Titamfunsa munthu yobwino anafotokozera kuti iye anachita izi, anapepesa ndina kuti nachita izi poganiza kuti ndi njira yokhayo imene ndikanakwanitsa ine kunyamula katunduyo kupita naye ku Blantyre. Ndipo tinampasa mlandu, ndipo tinamulembera timati chisiza certificate imene timamuuza kuti galimoto ndi kuti ili mlandu. Sitinammange tsiku limene uchifukwa chani. Pana zinthu zitatu zimene zitapangisa kuti sammange. Choyamba nchona kuti munthu uyu anakanisisa kuti anthu sizikwakhudza mlandu ndi wa iye yekha, koma iyeyo mwina olakwayo akuti ali ndi vuto la kansa ya mwendo imene sanakhale pa mpando mu office yanga, anangokhala pansi kuti kansa imamuvuta koma amayendesa galimoto. Chifukwa ichi naona kuti nchokwanira kuti mwina timpatse mpata kuti azangotifotokozera zayenda bwanji za galimoto, koma mwina tisammange chifukwa weekend inali yayitali. Chachiwiri choti ananyamula wana ana ang'ono zaka 7 zaka zitatu kuti kamange anthu tangu aphera ufulu, komanso iye mwini wake ngati anakana kuti awasali kumbali yanga, tinaona ngati sibwino kuti so timange anthu amenewo. Zinthu zimene zizo zinapangisa kuti tialole kuti apite adzabwere tsiku losatiralo limene lili Sunday kuti zakambirana. Ndine wachisoni kuwuzani kuti dzulo tinali pano kudikira driver sanabwere. Lero tafika pano mpaka nthawi tikunenayi mpaka takaita ripoti ku polisi, alemba ma statement zonse, koma munthu uyu sakupezeka. Umu ndi mmene nkhani yayendera kuno ku Chikwawa Forestry. Zikomo. Osayiwala kupanga subscribe ku channel ya AMTV Malawi.